Cymraeg, fenw i Jess. A hyn o bryd, dwi'n myfywyr yn Mhrifysgol Abertawe lle dwi'n astudio Cymraeg ar y llwyfan ail-iaith. Es i ysgol gyfrwng Saesneg yn Gymraeg yn Gaerffili. Penderfynais wneud Cymraeg pan o'n i'n astudio am fy lefel A yn fy hen ysgol fi. So does dim llawer o gyfleoedd i defnyddio fy Gymraeg tu allan y gwersi, really. Ond pan dechreuais lefel A, fi'n meddwl, fi eisiau wneud hyn mwy, a dyma ni nawr, really. Dwi hefyd yn byw mewn llety gyda fy ffrindiau gyda'r campws y Singleton. Fi'n mor lwcus naw i fyw yn Abertawe achos mae llawer o cyfleoedd i fi i defnyddio a ddysgu mwy o'r iaith Gymraeg. Fi wedi cymryd rhan mewn digwyddiadau gyda'r elusen disgyfru ar campws y Singleton, a fi'n gweithio gyda'r Mhrifysgol hefyd fel student ambassador a student rep i helpu hyrwyddo o'r iaith Gymraeg. Fi hefyd yn cael y cyfle i wneud llawer o ffrindiau newydd trwy'r iaith Gymraeg, a mae hyn yn rhywbeth mor bwysig i fi, achos mae'n gallu helpu fi i teimlo mwy agos at y iaith. Penderfynais i astudio Gymraeg dim ond achos fi wedi rili mwynhau dysgu'r iaith, ond i mi mae'n mor bwysig i dilyn fy galon, really, a'r fy galon yn rili hoffi Cymraeg. Dim ond fi yn y teulu sy'n gallu siarad iaith Gymraeg, ond fi'n defnyddio e gyda fy ci fi hefyd weithiau. Gallu'n yn teimlo tipyn bach o ddoniol, really, achos it's just fi yn siarad gyda fy gi. Ti eisiau mynd mas? Dwi'n rhedeg cyfrif ar Instagram nawr o'r enw Dysgu gyda Jess, lle dwi'n rannu snapshots o fy mywyd trwy gyfrwng Gymraeg a'r pethau gramadegol i helpu chdi i ddefnyddio eith Gymraeg mwy hefyd. Pan o'n i'n dechrau, ro'n i'n teimlo fel dim ond fi yn y byd sy'n trwy gallu dysgu Cymraeg achos fi'n byw mewn ardal Saesneg iawn yn Gaerffili. Ond nawr fi'n mor lwcus achos fi wedi cael llawer o gyfleoedd i cysylltu gyda dysgwyr eraill a helpu nhw, a mae nhw yn helpu fi hefyd, a mae hyn yn teimlad mor hyfryd. Yn y dyfodol, gobeithio byddai'n cario ymlaen gyda fy'r ymchwil mewn agweddau tuag at dysgu Cymraeg fel ail iaith mewn ysgolion cyfrwng Saesneg a'r sociolinguistics hefyd. Fi wedi jyst wedi sgwennu fy'r traethawd hir yn fy flwyddyn olaf yn Mhrifysgol Abertawe am yr un peth. Fi ddim yn siŵr am beth sy'n nesaf i fi, ond fi'n mor gyffrous i weld pa bethau fi'n gallu wneud nawr trwy gyfrwng y Gymraeg.